Komandan Kodim 0416 Bungo Tebo pimpin tradisi penerimaan warga baru dan pelepasan prajurit pindah satuan, serta diikuti gabungan perwira dan staf jajaran Kodim 0416 Bungo Tebo dan 14 personel yang mengikuti penerimaan warga baru dan pelepasan pindah satuan terdiri dari Tentama dan Bintara. Kegiatan tersebut yang digelar di Aula Sudirman pada Senin pagi 18 Maret 2024. Dandim 0416 Bungo Tebo Letkol Infantri Arif Widianto dalam kesempatan yang mengatakan, Kodim 0416 Bungo Tebo melepas 4 orang prajurit Kodim 0416 Bungo Tebo ke Kodim Kerinci dan Minvet Bungo dan menerima 10 orang prajurit dari satuan di luar Kodim 0416 Bungo Tebo untuk bergabung di keluarga besar Kodim 0416 Bungo Tebo. Dandim menambahkan mengucapkan selamat datang kepada prajurit yang baru bergabung agar segera beradaptasi setelah masuk satuan teritorial dan menguasai wilayah serta menjalani kerjasama yang baik dengan pemerintah dan masyarakat. Dan berharap kepada warga baru dapat menjunjung tinggi kehormatan satuan dimanapun berada saat bertugas. Kita laksanakan koprapot baik itu pelepasan maupun penyambutan warga baru Kodim 0416 Bungo Tebo. Kita melepas 4 orang prajurit terbaik kita, ada yang ke Kodim Kerinci, ada yang ke Minvet Bungo, dan kita menerima 10 prajurit dari satuan di luar Kodim untuk bergabung di keluarga besar Kodim 0416 Bungo Tebo. Untuk diketahui, tradisi penerimaan warga baru ini dilakukan dalam rangka untuk memelihara dan meningkatkan motivasi juang prajurit dalam menumbuh kembangkan patriotisme, soliditas, dan komitmen pengabdian prajurit. Selain tradisi pindah satuan adalah hal biasa terjadi di lingkungan TNI Angkatan Darat guna memenuhi kebutuhan tugas. Semakin tinggi pangkat dan jabatan, semakin berat tugas dan tanggung jawab yang diemban. Saya sampaikan kepada mereka untuk tidak henti-hentinya menimba ilmu, menanyakan apa saja hal-hal yang patut dijadikan penekanan untuk berdinas dengan baik di wilayah jajaran Kodim Bungo Tebo kepada prajurit-prajurit yang sudah senior dan sudah lama berdinas sebelumnya di Kodim Kute ini. Warabungo, Ismail Marzuki, Bungo TV.